Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Iraqi kedeime gu Prime Minister Mustafa Al-Kadhimi ne sa ze pechu zinai kerukeu zie sena ntak mai ge pe ki Iraq capital Baghdad kecheube high security zone gene limbe geri poine drone gene bomb ramme pung lu ze nggi wang lei ze sa lei zai chige pa pedau yi ze bia ngam lu lei ze sa lei. Official sources ne sa ze aipau limbe geri poine drones ramme ze bomb pung lu ze kihube ge gi gai ni ze bomb pakpat ze Prime Minister gu security bodyguard sipaime na hang stroke kazam lei ze sa lei zai aize Iraqime gu Prime Minister Mustafa Al-Kadhimi du tewchat ra assassination attempt lei ze sa lei. Tamil Nadu state gu capital Chennai ge danai kerukeu zie seruk kam mai ge tingrui chi ze tingrui ze Chennai ge hedui ne pebâm kieme nai ni lei ze kacheu lei. Indian Meteorological Department ne sa ze ai tingruibe ze tingkum 2015 changge namai kum tingkum 2021 ne tingrui mi lang ri lei ze sa lei zai aize Bay of Bengal gu sungkling ge hedui chipum tingkai guina ze low pressure formation tew ze tingrui lei ze Indian Meteorological Department ne sa lei. Zinai kerukeu zie sena ntak mai ge Tamil Nadu gu Chief Minister M K Stalin ne Chennai ge hedui nai pebâm ngkiatat ze school zai leusiki district medai Chennai, Chengalpattu, Kanchipuram nai Tiruvarur district ge hezie langna leusiki bang kam re lei ze peichi gai de lei zai chagume Chennai gene mâtâ tew hi ze bambe penui ki zai kelu Deepavali, Diwali ngi ra tat time dui du hezie langna langchum â wangseri lau ze kem gai de lei. Zai Indian Meteorological Department ne sa ze hezie langna langchum â tingrui hang gu ri lei ze sa lei. Silchar, Assam State ne lo seruk North East Green Summit kacheube anui North East State tesetme gu Forest Minister wang heru lu ze hedeudambe ndui dagum tak ne anui North East States ge hênam kang ramme zai nakapeme biodiversity teichi bam ramme belam ge pelam kethai ze ki gu lei ze sa lei. Aipau lo seruk North East Green Summit ndui ze wang rabe kerukeu zie 16 mai gene Silchar gene ndui chu gu lei ze sa lei zai kedabe foreign kedeime gu asaibe delegates tew ze Bhutan, Myanmar zai Bangladesh gene maning kechibe zai kibe teiwang gu lei ze sa lei. Aipau ndui ze North East Green Summit ze Video North East Foundation nai United Nation Environment Programme kang gene letkaibe kau de lei zai Union Minister of State for Environment Ashwini Choubey du kezau leu gu lei ze sa lei. Telangana gu Chief Minister K Chandrasekhar Rao ne zinai kerukeu zie sena ntak mai ge Hyderabad gene sa ze Central Government ne anui publicme du geri gu midui nai geri cha petrol nai diesel pemi hungwang bam ze keduaitew ze bam lei ze sa lei. Pelam âne keraibe tingkum 2014 ge USme gu rangkâng dollar 105 pei ze Indiame ne lui lei kane pemi seu lei kane namai ting â US dollar 93 pei lu ze pemi hung lei. Leusedu BJP National Party ne anui India citizenme du geri gu cha zai midui pemi hungwang bam ze kedei perei lui lei ze sa ze keduaitew ze bam lei ze sa lei. Zinai kerukeu zie sena ntak mai ge BJP National Executive Meeting ndui ze New Delhi gene bam gai de lei. Aize makum wang rabe tingkum 2022 Assembly election hang ziegene BJP India ge pepeitew ze bamme leine ne ndui ze bam mai kau de lei. Aipau ndui ge bam gaibe Noble Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, BJP Chief JP Nadda zai state seruk gu pepeitew ze bamme G Krishna Reddy, Manipur Chief Minister N Biren Singh, Union Minister Anurag Thakur, zai Goa Chief Minister Ashwini Vaishnaw, zai Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne makum wang rabe election tingkum 2022 hang ziegene heki ze dagum tak tew gai de zai i gu mei belam ge heki ze political resolution chibe kai gai de lei ze sa lei. Anui ne chi dau bui lei, makum wang rabe election tingkum 2022 ge election bam ramme dui zi state ze Goa, Manipur, Punjab, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Himachal Pradesh nai Gujarat ge election bam gu de lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne namai kerukeu zie 8 hemamai tinggi ge India ge mpui didibe project Pandharpur, Maharashtra ge namai four lane mpui mengeu tewchu ra hang tu lepat kai gu lei ze sa lei. Union Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze India kedei ge COVID-19 reu kap kai lume riak pelane tew ze crore 108 zai lakh 21me kap kai lu de lei ze sa lei. Health Ministry ne sa ze zinai kerukeu zie sena ntak mai ge India kedei ge COVID reheu kaploi lume riak pelane tew ze lakh 28 chang 40me du kap kai lu de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.